Sy ára, Día de la Madre. Paraguái retãme sy ára oñemomorã 15 jasypo jave, ojehecharamóvo Juana María de Laras-pe, kuña arandu ha ipyapýva, omba'apova'ekue kuimba'ekuéra ndive omosãso hag̃ua ñane retã upe 14 ha 15 jasypo 1811 peve. Jepémo ha'e naimemby jepéi, upe 15 jasypo ko'ẽme opavavete ohero chupe Paraguái pyahu sy. Avei upe 15 jasypo arako'ẽme Juana María de Lara omog̃uahẽ jopóirõ Pedro Juan Caballero-pe yvoty apesã, isã pytã morotĩ hovýva, oúvagui avei ñane retã poyvi sa'y. El Día de la Madre es el 15 de mayo en la República del Paraguay, en homenaje a Juana María de Lara, mujer sabia y hábil que fuera protagonista de la independencia de nuestro país. Como ella no tenía hijos, la bautizaron ese 15 de mayo, Madre del Nuevo Paraguay. Asimismo, ese 15 de mayo, Juana María de Lara obsequió un ramo de flores naturales de color rojo, blanco y azul a Pedro Juan Caballero. De ahí también los colonos o los colores de nuestra bandera. Sy ára, mamá. Un poema bilingüe, este es un poema bilingüe. No tienes igual, ndaijojahái. Tú me diste la vida, reme'ẽ chéve rekove. Tú me diste todo tu amor, reme'ẽmbaite chéve ne mborayhu. Me cuidaste siempre, akóinte reñangareko cherehe. Me amaste con todo el alma, che rayhu nde py'aite guive. Me diste tu vida, reme'ẽ chéve nde rekove. Eres invencible, nde pu'aka ndaijapýrai. Por mí guardaste tu llanto, che rehe reñongatu nde resay. Por mí no dormiste, che rehehápe nde rekéi. Por mí lloraste, che rehe ne rasẽ. Por mí sonreíste, che rehehápe repukavy. Siempre estuviste a mi lado, akóinte reime che ykére. Acompañaste mis alegría y mi tristeza. Remoirũ che vy'a ha che vy'a'ỹ. Qué grande eres, mamá. Mba'eguesuete piko nde che sy. Eres mi ángel, ndéngo Tupã remimbou. Eres mi vida, ndéngo che rekove. La mejor de todos, ne marangatuvéva opavave sy apytépe. Eres la dueña de mi alma, ndéngo che angami jára. Eres mi madre, ndéngo che sy. Te quiero mucho, mamá. Rohayhueterei ningo che sy. Aguyje.